para pelaut yang tabah. Karya Sapardi Djoko Damono. Kami telah berjanji kepada sejarah untuk pantang menyerah. Bukankah telah kami lalui pulau demi pulau, selaksa pulau dengan perahu yang semakin mengeras oleh air laut. Selalu bajakan otot-otot lengan kami, ya Tuhan, yang tetap mengayuh entah sejak kapan. Barangkali akan segera memutih rambut kami ini. Satu demi satu merasau tiga dan tersungkur mati. Tapi berlaksa anak-anak kami akan memegang dayung serta kemudi menggantikan kami. Kamilah yang telah mengayuh perahu-perahu Sriwijaya serta Majapahit, mengayuh perahu-perahu Makassar dan Bugis. Sebab kami telah bersekutu dengan sejarah untuk menundukkan lautan. Laut yang diam adalah sahabat kami. Dan laut yang memberontak dalam prahara dan topan adalah alasan yang paling baik untuk membuktikan kesetiaan dan bakti kami padamu. Barangkali beberapa orang putus otot-otot lengannya, yang lain pecah tulang-tulangnya. Tapi anak-anak kami yang setia segera memperbaikkan di laut dan melanjutkan perjalanan yang belum selesai ini. Biarlah kami bersumpah pada sejarah, ya Tuhan, untuk membuat bekas-bekas yang tak terbatas di lautan.